Assalamualaikum semuanya. Kali ini aku mau bikin ramuan kayu manis, jahe, kemudian madu ya. Ramuan ini sangat baik untuk mengatasi MAH, asam lambung, pilek, batuk, menenangkan tenggorokan, kemudian menurunkan kolesterol dan banyak manfaat lainnya ya. Jadi kalau pas batuk, pilek, tenggorokan nggak enak, minum minuman ini bisa meredakan tenggorokan yang gatal ya, dan diminum saat masih hangat, sama ada madunya, sangat bagus bagi kesehatan. Kita siapkan jahe, kemudian kayu manis, kemudian madu. Ini kebetulan lagi flu, jadi sangat memerlukan sekali minuman yang hangat seperti ini ya. Kita iris-iris jahenya. Kalau mau dibakar kemudian digeprek juga bisa ya. Jadi sesuai selera Bunda, mau digeprek atau diiris-iris. Kalau digeprek dibakar dulu. Ini nanti kita rebus ya, kita rebus sampai berkurang airnya dari 2 gelas menjadi 1 gelas. Tambahkan kayu manis, airnya 2 gelas, nanti disisakan 1 gelas. Kita rebus sampai berubah warnanya ya, seperti ini. Jadi kayu manis dan jahe, nanti untuk madunya setelah mau kita minum. Ini kita tunggu sampai berkurang airnya menjadi 1 gelas. Sudah berkurang airnya, kita masukkan dalam gelas. Kalau sudah, tinggal kita tuangkan madu. Madunya dikira-kira sesuai selera ya manisnya. Ini aku tambahkan madu ya. Kemudian kita aduk dan tinggal kita minum untuk menjaga kesehatan kita. Ini lagi flu berat ini, jadi perlu minum minuman hangat seperti ini. Terima kasih sudah melihat video ini. Selamat mencoba bikin ramuan jahe, kayu manis, dan madu.